Jesus. Adoramos o teu nome, nos rendemos aos teus pés. Consagramos todo o nosso ser a ti. Coroamos, coroamos a ti, o Rei Jesus. Coroamos a ti, o Rei Jesus. Adoramos o teu nome, nos rendemos aos teus pés. Consagramos todo o nosso ser a ti. Aleluia. Ita hananu tan dala ida. Dadeer-saan loke ita-nia fuan. Ita hodi hatete, só úniku Jesus iha ha'u-nia moris tomak. Aleluia. Aleluia. Há único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder. Ao Rei eterno, imortal, invencível, mais leal, a Ele ministramos o louvor. Dala ida tan, há único. Há único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder. Ao eterno, imortal, invencível, mais leal, a Ele ministramos o louvor. Coroamos a ti, o Rei Jesus. Coroamos a ti, o Rei Jesus. Adoramos o teu nome, nos rendemos aos teus pés. Consagramos todo o nosso ser a ti. Coroamos a ti, o Rei Jesus. Coroamos a ti, o Rei Jesus. Adoramos o teu nome, nos rendemos aos teus pés. Consagramos todo o nosso ser a ti. Aleluia. Nia iha ne'e, nia haree ita iha dadeer-saan ne'e. Agora ita loke nia fuan, ita deklara só nia úniku naran Jesus. Aleluia. Aleluia. Aleluia, Jesus. Eu declaro o nome de Jesus sobre cada mente e coração. Sei que existe paz em tua presença. Declaro Jesus. Eu declaro o nome de Jesus. Aleluia. Todo vício seja destruído. Minha esperança, liberdade. Declaro Jesus. Exalta o teu nome santo. Aleluia. Teu nome é poder, teu nome é cura, teu nome é vida. Quebra as cadeias, dissipa as trevas, com poder. Aleluia. Teu nome é poder, teu nome é cura, teu nome é vida. Quebra as cadeias, dissipa as trevas, com fogo. Dala ida tan, teu nome é poder. Aleluia. Teu nome é poder, teu nome é cura, teu nome é vida. Quebra as cadeias, dissipa as trevas, com fogo. Aleluia. Aleluia. Obrigadu, Jesus, ba ita-nia prezensa iha dadeer-saan. Ami deklara só ó de'it, Jesus, iha ami-nia moris tomak. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, Jesus. Obrigadu, Jesus. Obrigadu, Jesus, ba ita-nia prezensa. Aleluia. Ita bele tuur fila fali. Aleluia. Ita simu ona bensaun liuhusi hananu iha dadeer-saan ne'e. Tempu tuirmai ami sei fó tempu ba inan sira no aman sira iha dadeer-saan haksolok hodi hahi'i Na'i Maromak. Fó tempu uluk inan sira, depois aman sira. Antes da cruz estava condenado, eu carregava o peso do pecado, até que Deus me concedeu a chance de ser regenerado. Antes da cruz estava separado, o véu ainda não tinha se rasgado. De um lado eu, do outro Deus, mas pela cruz fomos aproximados. Depois da cruz, do Salvador, dos mortos, e o sonhador que era eu, não direi Deus, mas pelo seu favor, meus sonhos reviveu. Antes da cruz estava condenado, eu carregava o peso do pecado, até que Deus me concedeu a chance de ser regenerado. Antes da cruz estava separado, o véu ainda não tinha se rasgado. De um lado eu, do outro Deus, mas pela cruz fomos aproximados. Depois da cruz do Salvador, mudou a história de um pecador que era eu, longe de Deus, mas pela graça, salvação concedeu. Depois da cruz do Salvador, os sonhos mortos, eu sonhador que era eu, longe de Deus, mas pelo seu favor, quando ele morreu, eu também morri. Quando ele reviveu, eu também revivi. Oh, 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 oh. Quando ele venceu, eu também venci. Ele subiu ao céu, eu também vou subir. Eu vou subir. Depois da cruz do Salvador, mudou a história de um pecador que era eu, longe de Deus, mas pela graça, salvação concedeu. Benfeitores morrer por minha culpa, Jesus a vida deu. Foi quebrantado, onde por sofrer o meu pecado, Ele recebeu. Sem ver bondade, chorou. Foi meu pecado que Ele carregou. Foi esmagado por querer amar. E tudo isso foi o meu lugar. Se entregou por mim, morreu pra me salvar. Na cruz, Jesus tomou o meu lugar. Amor assim jamais existirá. Se entregar só pra me salvar. Morto foi Jesus, Cordeiro de Deus, Senhor da cruz, eternamente Rei. Amor assim jamais existirá. Tomou pra sempre o meu lugar. Com malfeitores morrer por minha culpa, Jesus a vida deu. Foi quebrantado, grande dor sofreu. O meu pecado Ele recebeu. Sem ver bondade, chorou. Foi meu pecado que Ele carregou. Foi esmagado por querer amar. E tudo isso foi em meu lugar. Se entregou por mim, morreu pra me salvar. Na cruz, Jesus tomou o meu lugar. Amor assim jamais existirá. Se entregar só pra me salvar. Morto foi Jesus, Cordeiro de Deus, Senhor da cruz, eternamente Rei. Amor assim jamais existirá. Tomou pra sempre o meu lugar. Amor assim jamais existirá. Tomou pra sempre o meu lugar. Amor assim jamais existirá. Aleluia. Irmaun sira, haksolok ho hananu furak husi aman-inan sira. Espera katak aman sira ne'ebé la kanta bele tuir. Amen. Aleluia. Ha'u fiar ita hotu hahi'i Na'i Maromak, halo Maromak nia laran kontente. Ita hotu bá hamriik. Prepara ita-nia fuan ho maus haraik an, ita sei bá rona Maromak nia liafuan iha dadeer-saan ida-ne'e. Sei hato'o husi nia atan. Maibé ha'u hakarak husu, ita iha dadeer-saan, sé mak hakarak presiza Jesus? Sé mak hakarak presiza Jesus iha dadeer-saan? Nia iha ne'e, ha'u presiza Jesus iha ha'u-nia moris tomak. Aleluia. Ha'u iha tanba Jesus, ha'u sei moris tanba Jesus, ha'u-nia esperansa iha Jesus. Dala ida tan, ha'u iha. Ha'u iha tanba Jesus, ha'u sei moris tanba Jesus, ha'u-nia esperansa iha Jesus. Dala ida tan, ha'u iha. Ha'u iha tanba Jesus, ha'u sei moris tanba Jesus, ha'u-nia esperansa iha Jesus. Ha'u presiza Jesus iha ha'u-nia moris, tanba ha'u la hatene mesak. Ha'u presiza Jesus iha ha'u-nia moris, tanba ha'u labele la'o mesak. Ha'u iha tanba Jesus. Ha'u iha tanba Jesus. Ha'u sei moris tanba Jesus. Ha'u-nia esperansa iha Jesus. Ha'u iha. Ha'u iha tanba Jesus. Ha'u sei moris tanba Jesus. Ha'u-nia esperansa iha Jesus. Antes ita-nia kantór sira tuur, ha'u hakarak loke hamutuk ita-nia Bíblia. I depois ita sei bá repete tan hananu ne'e dala ida. Ita hodi kontinua. Loke ita-nia Bíblia iha Evanjellu São Lucas. Kapítulu 23. Ha'u repete, Evanjellu São Lucas, kapítulu 23, versíkulu hahú husi 33 to'o iha 43. Ita hotu hetan ona, balu ke sei loke, bele loke tan. Ha'u repete, Evanjellu São Lucas, kapítulu 23, versíkulu 33 to'o iha 43. Irmaun sira ne'ebé hotu hetan ona, bele fó sinál mai ha'u hatete. Mai ita bá akompaña hamutuk Na'i Maromak ninia liafuan. Na'i Maromak nia liafuan hatete hanesan ne'e. Wainhira lori ona Na'i Jesus to'o ona iha fatin ida naran Tengkorak ka Ulun Ruin ne'e, sira komesa hedi Na'i Jesus ba krús. Sira prega mós ema aat na'in-rua. Ida iha Jesus ninia sorin loos, ida seluk iha ninia sorin karuk. Jesus halo orasaun, nia hodi hatete: Ha'u-nia Aman, perdua ema sira-ne'e nia sala, tanba sira la hatene saida maka sira halo. I depois soldadu sira dada rifa atu hatene sé mak bele hetan Jesus ninia hena. Ema barak hamriik hela hodi haree. I ema judeu ninia boot sira trata Na'i Jesus hodi dehan: Nia salva ona ema seluk. Se nia mak Mesias, ida ne'ebé mak Maromak hili, entaun husik nia salva ninia an rasik. Soldadu sira mós besik Jesus hodi goza Na'i Jesus. Sira lolo tua-siin ba iha nia hodi dehan: Se ó maka ema judeu ninia liurai, salva ó-nia an bá. Versíkulu 38. Sira prega ai-kabelak ida ba krús iha Jesus ninia ulun leten. Iha ai-kabelak ne'e hakerek dehan: Ne'e ema judeu sira-nia liurai. Iha ema aat seluk ida ne'ebé prega hela iha Jesus ninia sorin mós hatete aat Jesus nia hodi dehan: Ó maka Mesias. Entaun salva ó-nia an, salva mós ami. Maibé ema aat ida seluk iha Jesus nia sorin mós siak nia hodi dehan hanesan ne'e: Ó la ta'uk Maromak ka? Ó simu kastigu mate hanesan mós nia. Ita na'in-rua merese duni simu kastigu ne'e, tanba ita-nia hahalok aat. Maibé ema ne'e la halo sala buat ida. I depois, nia ko'alia hotu, nia dehan: Na'i, bainhira Ita-Boot mai, kaer ona ukun nu'udar liurai, hanoin mós ha'u. Ha'u repete liafuan ne'e. I depois nia dehan: Jesus, bainhira Ita-Boot kaer ona ukun nu'udar liurai, hanoin ha'u bá. Jesus responde ba iha nia hodi hatete: Ha'u promete ba iha ó, ohin loron kedas, ó sei hamutuk ho ha'u iha fatin furak. Amen. Mai ita tuur fila fali, ita bá hananu tan hananu ne'e. Ha'u iha tanba Jesus. Ha'u sei moris tanba Jesus. Tanba ne'e maka ha'u la rua-rua, ha'u la ragu, ha'u koloka ha'u-nia esperansa tomak iha de'it Na'i Jesus. Mai ita halo deklarasaun. Ha'u presiza Jesus iha ha'u-nia sorin, tanba ha'u labele la'o mesak. Hananu ho vitória. Ha'u presiza. Tenke hananu ho vitória. Jesus. Aleluia. Ho esperansa tomak. Mai ita hatete: Ha'u iha tanba Ha'u iha, irmaun sira. Ha'u husu irmaun sira, feto sira de'it, ha'u iha. Ha'u iha tanba Jesus. Irmaun sira. Ha'u sei moris tanba Jesus. Dala ida tan, feto sira hatete, ha'u iha tanba Jesus. Feto sira de'it. Ha'u iha tanba Jesus. Amen. Ha'u sei moris Aleluia. tanba Jesus. Agora, irmaun sira, ita mane mak hatete, halo deklara, ita hatete, ha'u iha tanba Jesus. Ha'u iha tanba Jesus. Ha'u sei moris tanba dala ida tan. Ha'u iha tanba Jesus. Ha'u konvida ita hotu hamriik. Ita hamutuk hanalu ha'u iha. Maibé ha'u hakarak hatudu vitória. Ita tema ne'ebé maka ita hamutuk ha'u iha tanba Jesus. Ha'u iha tanba Jesus. Hodi ita-nia liman, hodi Hodi hatudu katak ita iha ne'e. Tanba Jesus halo sakrifísiu, ha'u iha. Aleluia. Aleluia. Múzika alungkan. Ha'u lori hanoin ba ita hotu. Dadeer-saan ida-ne'e ita iha Maromak nia prezensa. Jesus la sura dala hira mak ó halo sala. Jesus la haree saida mak ó atu halo. Mas irmaun sira, ha'u, ita hotu, dadeer-saan ita hamriik iha Maromak nia prezensa. Mai ita deklara hanesan ema aat ida ne'ebé ke iha Jesus nia sorin. Se ó mai, ó ukun hanesan liurai ida. Hanoin ha'u. Ita repete, ha'u iha. Tanba Jesus, ninia ref ne'e de'it. Hanalu ho vitória. Ha'u iha tanba Jesus. Ha'u sei Labele rua-rua. Labele dúvida, irmaun. Aleluia. Ha'u iha. Ha'u iha. Aleluia. Ha'u iha. Ha'u iha tanba Jesus. Ha'u sei moris tanba Jesus. Ha'u-nia esperansa iha. Ha'u-nia esperansa iha Jesus. Esperansa iha Jesus. Ha'u-nia esperansa. Ha'u-nia esperansa iha Jesus. Ha'u-nia esperansa iha Jesus. Aleluia. Iha Jesus. Aleluia. Aleluia. Amen. Obrigadu ba irmaun sira hotu ninia obediénsia. Mai ita tuur fila fali. Nafatin iha suasana ida-ne'e. Antes ha'u atu hato'o, mas uluk liu ha'u hakarak hato'o ha'u-nia kumprimentus ba Ama Gembala, Maromak-atan sira, Igreja Kristu ninian. Ha'u hakarak hatete, a paz do Senhor. Ohin mundu tomak hatene loron. Mezmu sira la fiar, balu ke la fiar. Mas, em realidade, kalendáriu internasionál ka mundiál hatene loron ohin. Se ó dehan la fiar mós, kalendáriu hatudu ona dehan katak Jesus ninia mate ne'e, ne'e mundiál, hotu-hotu hatene. Se hotu-hotu hatene, kuantu mais irmaun sira ho ha'u. Ha'u repete. Se mundu hotu hatene Jesus mate, kuantu mais irmaun sira ha'u. Tanba ne'e mak ohin ita halo selebrasaun. Mas ha'u haksolok tebes. Tema ohin, Jesus ninia mate no moris hi'as lori vitória ba mundu tomak. Mas ha'u hakarak espesífiku mai ha'u-nia an. Jesus ninia mate no moris hi'as lori vitória mai ha'u. Tanba salvasaun ne'ebé ha'u simu, la iha ema ida fó. No sei la lori, ema ida sei la lori ha'u. Maibé salvasaun ne'ebé ha'u simu tanba grasa Na'i nian, no sei lori ha'u hodi ha'u-nia fiar, ha'u sei bá to'o iha ninia reinu, iha fatin ne'ebé nia mai. I ha'u sei ko'alia hanesan ema aat ida, se ó mai hanesan liurai hanoin ha'u. Amen, irmaun. Aleluia. Ita hahi'i Na'i Maromak nia naran. Ita lori, irmaun sira, ida-idak ninia sentimentu. Ha'u hakarak irmaun sira bele sente durante iha ita-nia pasajen moris tinan ida-ne'e ninia laran. Iha tinan ida-ne'e ninia laran, ida-idak sempre hasoru difikuldades ida ne'ebé maka boot, problemas ida ne'ebé ke boot. La iha ema ida hatene ba ema ida seluk ninia problemas. I problemas ida-ne'e lori ita kuaze to'o ita labele. Problemas kona-ba ó-nia família. Problemas kona-ba ó-nia ekonomia. Problemas kona-ba ó-nia servisu. Problemas kona-ba ó-nia pasangan moris, ka ó-nia parseiru. Ne'ebé seolah-olah halo ita lakon esperansa. Se buat hirak ne'e hotu nia mai atu ataka ita, hanehan ita, bahkan nia bele hakoi ita. Maibé keta haluha, kuandu bainhira ita hamriik iha santidade, ita hamriik iha lia-loos, ita hamriik iha Maromak ninia prezensa, ita la haliis ba sorin loos no sorin karuk, maka iha tempu ne'ebá, mezmu saida de'it mai hanesan tasi boot, anin boot, hakoi tiha ita, maibé verdade ne'e nia rasik mak sei moris. Ita fiar hatete, amen. Aleluia. Kebenaran ne'e sei mosu mai. Kuandu bainhira verdade nia mosu mai, la'ós hanesan milagre ida ne'ebé ke mosu mai ita hotu matan haree. Derrepente de'it, hanesan toba mehi ida. Maibé verdade nia mosu mai ne'e neineik, neineik, neineik. Maibé nia semo, semo, semo. Aas hanesan makikit ida ne'ebé nia semo to'o loron leten ne'ebá. Kalohan metan atu mai impede mós nia sei la monu, justru nia sei makin sa'e, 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 to'o ninia matan-borus haree saida mak nia atu kaer. Ki'ikoan to'o iha ne'ebé de'it mós, nia sei haree hetan tanba ninia matan espirituál leno ona buat hotu-hotu. Ita fiar hatete amen. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Se karik situasaun sira-ne'e hotu nia mosu mai hanehan ita, derrepente konsolasaun ida mai. Konsolasaun ne'e nia mai. Buat ne'ebé ke nunka tama ita-nia ulun, no nunka ita hanoin antes problemas ne'e mosu. Ha'u lori irmaun sira, iha parte ida-ne'e, ha'u hakarak irmaun sira bele haree iha oras ne'ebé Na'i Jesus nia husi instánsia ida, troka instánsia seluk ba, lori nia hodi bele aprezenta ema hotu haklalan ikusliu. Ne'ebé iha Pilatus ninia oin hodi deklara dehan katak ema ida-ne'e antes nia atu liurai atu ko'alia sai, maibé ninia kaben Maromak hatudu tiha ona mehi ida ba iha nia kalan nia deskansa. Hodi fó hanoin ba iha ninia kaben. Hodi dehan, ema ida-ne'e nia la iha sala. Fó hanoin kedas. Irmaun, ne'e mehi ida, dala ruma ha'u hatete mehi, ema barak la fiar mehi. Mas ha'u hakarak hatete mehi ne'ebé ke mai husi Na'i Maromak, kuidadu. Atensaun didi'ak. Mehi ne'e mai fó hatene ba iha Pilatus hodi dehan ba iha Jesus, ema ida-ne'e la iha noda, la iha sala. Entaun, nia foti desizaun, nia dehan, saida mak ha'u atu halo ba iha ema ida naran Jesus ne'e? Bahkan nia hatete, ha'u troka. Ha'u troka tiha. Husi ba imi simu dadur na'in-rua ne'e prega troka nia, i Jesus tenke hasai tiha nia. Maibé, ema barak haklalak. Ema barak haklalak ne'e la'ós povu baibain, irmaun. Ne'e mesak de'it ema na'i-ulun uma-kreda. Ema sira ne'ebé ke serví ne'e. Sira haklalak, sira dehan hanesan ne'e: Ami hakarak Jesus tenke prega nia iha krús. Hasai tiha Barabás. Oh, aleluia. Glória ba Na'i Maromak. Hasai tiha Barabás, ami lakohi Barabás, ami hakarak tenke Jesus prega nia iha krús. To'o Pilatus nia dehan katak, se hanesan ne'e, ha'u la iha todan ida mai iha ha'u. Nia husu bee, nia tenke fase haketak ninia liman. Ha'u fase ha'u-nia liman. Tanba bainhira imi prega nia iha krús, todan labele mai iha ha'u. Irmaun, ne'e ema boot ida ne'ebé bijaksana tebes. Aleluia. Nia bijaksana tebes. Entaun nia haruka ninia ajudante sira foti bee, nia fase ninia liman. Ha'u entrega nia ba iha imi-nia liman. Terus Jesus kolen tiha ona. Husi instánsia ida ba instánsia seluk. Kolen tiha ona, nia la'o de'it. To'o ohin loron ita la'o de'it instánsia ida ba instánsia ida, ita dada iis, apalagi meiudia. Entaun ne'e kolen tebetebes, dala ruma ita bele tunda. Tanba dehan transporte. Kareta la iha, motór la iha. Mas iha momentu ne'ebá Jesus la'o, la'o, la'o. Troka, ha'u la hatene instánsia ida ba instánsia seluk ne'e nia dook kilómetru hira, ha'u la hatene. Maibé ha'u lori irmaun sira bele haree uitoan. Kuandu bainhira Na'i Jesus to'o ninia rohan, sira komesa lori Na'i Jesus ba iha fatin ida naran Golgota. Tengkorak. Fatin ida tengkorak ka ulun ruin ninia fatin. Iha dalan sira foti sira-nia xikote baku nia. Dudu nia. Bahkan halo poku nia. To'o iha dalan klaran nia labele ona lori krús ne'e, nia monu. Ema forsa sira-ne'e haree hetan kaun bapa ida. Aleluia. Haree hetan kaun bapa ida. Parabéns ba kaun bapa. Maromak tulun. Ohin imi bele hamriik hodi halo obra boot ida ba Na'i Maromak. Inan sira lalika ta'uk, orsida ha'u sei temi inan sira. Kaun bapa ida mai husi Sirineu. Nia haree ho ninia laran ida ne'ebé nakonu ho domin. Maromak tau soldadu sira-nia fuan, liafuan ida ne'ebé hadomi. Hodi bá besik iha Simão husi Kireneu ne'e. Hodi dehan hanesan ne'e: Ida mak ó hakarak troka lori krús ne'ebé Jesus lori ne'e? Irmaun, kaun bapa ne'e nunka atu dehan katak nia atu tetu ka lae, la iha, espontan. Nia hakarak espontan. Nia dehan hanesan, ha'u prontu. Kaun bapa sira, ha'u fiar katak sira prontu. Aleluia. Karik ohin maka Jesus hakarak husu ba imi prontu dadeer-saan ida-ne'e, mai ita hatán hanesan Simão Sirineu. Nia prontu hodi bele lori krús, ajuda to'o iha fatin ne'ebé Jesus hodi prega ba. Nia komesa ajuda lori. Jesus la'o, la lori buat ida, maibé ema dudu nia, kuandu ita haree iha filmajen, ema dudu nia, baku nia, ema la sibuk ho krús ne'ebé Simão Sirineu ne'ebé lori, maibé ema sibuk de'it Jesus. To'o tiha ona iha fatin ne'ebé mak hodi prega Jesus. Sira latan krús, sira komesa hedi Jesus. Sira hedi Jesus. Iha tempu ne'ebé sira hedi Jesus, hedi mós ema na'in-rua. I ema na'in-rua ne'e merese duni. Kuandu bainhira ita lee husi versíkulu 33 to'o mai iha versíkulu 39, ita haree deklarasaun ne'ebé maka ita hetan husi ema aat ne'ebé hodi deklara. I Jesus ninia terus ida-ne'e, hanesan ita ema liu ona ita-nia forsa. I Jesus hanesan ita ema 100%, nia sente labele ona. Maibé, vitória ne'e mai nafatin, iha oras ne'ebé ke nia labele ne'e. Hedi nia hotu, nia sei rona liafuan-liafuan ema halo poku nia. Na'i-ulun uma-kreda sira halo poku nia. Ko'alia ba iha nia dehan katak nia salva ona ema barak. Se nia maka Maromak hili duni nia hanesan Mesias, nia tenke salva ninia an. Ne'e liafuan la'ós liafuan ne'ebé maka anima nia, maibé liafuan ne'ebé maka halo nia dezanima. Maibé depois mak nia rohan ne'e ita haree. La to'o de'it ema na'in-ulun mak-kreda sira maka hodi ko'alia liafuan halo poku nian. Soldadu sira. Ita baibain ita hatete soldadu sira mós lakohi lakon. Sira mós hakarak halo poku hotu Jesus. Tanba sira hatais farda, sira kaer ona iskote, forsa, armadura iha sira-nia liman, sira mós hakarak halo poku hotu Jesus. Sira lori tua-siin, sé ba iha Na'i Jesus. Bahkan sira halo ai-kabelak oan ida, sira hakerek, prega iha Jesus ninia krús ulun leten ne'e, sira dehan hanesan ne'e: Ida-ne'e maka liurai ema judeu ninian. Halo poku nia, halo poku Jesus, liu batas. Piór liután, ema ida ne'ebé maka nia simu ona kastigu tuir ninia hahalok ne'e, nia mós iha krús nia leten ona, mas nia mós hakarak halo poku nafatin Jesus. Ida iha sorin ne'e, nia hatete hanesan ne'e. Dehan, ó ne'e Maromak ninia Oan. Salva ó-nia an bá, salva mós ami na'in-rua. Irmaun, situasaun ida-ne'e karik maka akontese iha irmaun sira ho ha'u, saida maka ita hatete? Se situasaun ida-ne'e, ema halo poku, ema ko'alia aat, ema hodi bele hanehan, maibé se situasaun ida-ne'e mai iha ita, saida maka iha ita-nia fuan? Jesus enfrenta situasaun ida-ne'e, nia la iha liafuan, maibé nia hakarak hatudu ninia vitória ne'e. Amen, irmaun. Nia, ninia vitória ne'e, nia komesa hakru'uk. Nia hodi halo orasaun, nia haklaran ba ninia Aman, nia dehan hanesan ne'e: Ha'u-nia Aman, fó perdua ba iha sira, tanba buat ne'ebé sira halo ne'e, sira la hatene. Oh, aleluia, ne'e vitória boot ida ne'ebé mai iha ita. Situasaun ida ne'ebé maka loloos nia hanesan ema, nia labele ona, maibé nia Maromak, tanba nia maka kaer kemudi ba buat hotu-hotu. Bahasa Indonesia dehan, Dia yang memegang kendali untuk segala hal. Amen, irmaun. Nia kaer kemudi. Hanesan kuda ida kaer freiu, tau ona ema ne'ebé ke iha kuda ninia leten, nia mak kaer freiu ida-ne'e. Nia kendalikan kuda, mezmu nia halai bele fuik to'o iha ne'ebé mós, nia mak hatene. Hanesan mós irmaun sira lori karreta, lori motór. Kuandu bainhira imi hakarak gás mohu, bá de'it konforme. Mas kuandu iha ninia kurva ka iha buat ruma travesa iha imi-nia oin, imi maka tenke domina karreta ne'e, imi maka domina motór ne'e. Oinsá imi halo karreta ne'e bele redús, no nia bele halai neineik. Ne'e irmaun sira hatene. Ha'u ko'alia tanba ha'u seidauk koko karreta, tanba ne'e maka ha'u ko'alia ida-ne'e irmaun sira hatene liu. Buat hotu-hotu akontese iha mundu ida-ne'e. Loloos ne'e mundu ne'e Maromak hakarak halo moos. Kastigu hakarak hamoos. Inklui irmaun sira ho ha'u. Nia hakarak hamoos hotu. Tanba Maromak haree pekadu ne'ebé ke sa'e ne'e to'o ona Maromak, Maromak ninia laran ne'e hirus, Maromak la gosta ona, Maromak hakarak hamoos. Maibé Na'i Jesus kaer kendali ida-ne'e. To'o ninia Aman mós, Na'i Jesus bele kendalikan, nia hodi dehan katak ha'u-nia Aman, fó tempu ha'u sei bá. Jesus mai nia hodi halo kompara to'os-na'in ida. Nia kuda ninia ai-horis ne'e. To'o ona tinan ai-horis la fó fuan. To'os-na'in hatete: Hamoos tiha. Maibé ida ne'ebé ke hein to'os ne'e hatete hanesan ne'e: Se bele husik ha'u bá hadi'a. Ha'u tau took ninia pupuk. Ha'u hamoos ninia sorin-sorin. Tinan ida-ne'e tan, se nia la fó fuan, tesi. Se nia fó fuan, fuan ne'e sei sai di'ak. Aleluia. Ita fó glória ba Na'i Maromak. Ne'e ko'alia kona-ba situasaun ne'ebé Maromak ninia to'os, ne'ebé nia kria ona, nia kuda ona ai-horis, ai-horis ne'ebé irmaun sira ho ha'u. Nia Aman Maromak hakarak tenke fó fuan di'ak ba iha nia. Tanba ne'e maka nia hakarak hein hela fuan-fuan sira-ne'e hodi bele nia mai presiza. Maibé la fó fuan, nia hakarak hamoos. Maibé Jesus mai ho ninia grasa, nia hakarak hadi'a. Aleluia. Nia hakarak fó fila fali mai ita, nia hamoos fila fali ita. Situasaun saida de'it kendalikan iha Na'i Maromak ninia liman, iha Jesus ninia liman. Ne'e vitória, irmaun. Loloos ne'e nia iha situasaun ida ne'ebé labele ona, situasaun ida ne'ebé la permite tuir hanesan ema. Loloos ne'e buat ruma bele mosu husi ninia fuan. Nia iha autoridade. Nusá mak nia labele halo? Maibé nia hanoin irmaun sira, nia hanoin ha'u, nia hanoin ita ema pekadór. Tanba ne'e maka nia hakarak lori ninia grasa ne'e hodi mai salva fila fali ita, hadi'a fila fali ita, para ita bele sai fila fali Maromak ninia oan. Uluk ita sai inimigu Maromak ninian. Maibé nia lori ita sai halo belun fila fali ho Na'i Maromak. Uluk pekadu maka falun ita, pekadu maka taka ita, ita iha diabu ninia liman, maibé ninia raan turu ida mai kore ita husi diabu nia liman, perdua ita husi ita-nia sala. No maka ita sai ema manán-na'in, ita merese sai ona Maromak ninia oan. Fiar mai ita hamutuk hatete. Aleluia. Ita sai Maromak ninia oan. Tanba ne'e maka Jesus nia mate la saugati, nia moris hi'as mós la saugati, maibé nia mate, moris hi'as, lori duni vitória ne'e mai iha ita. Aleluia. Ita hahi'i Na'i Maromak nia naran. Ha'u atu bá remata Maromak ninia liafuan. Ha'u lori irmaun sira atu remata ho ida-ne'e. Ha'u lori irmaun sira bele hanoin took. Husi ema dadur na'in-rua ne'e, lisaun saida mak ita bele foti husi sira na'in-rua, bele sai bensaun mai iha ita dadeer-saan ne'e, para ita bele lori fila. Iha ida-idak ninia família, ita hodi bele halo medita ka lembra kona-ba sira na'in-rua nia hahalok. Saida mak ita bele lori fila husi hahalok ema aat na'in-rua ne'e, salah satu ida. Ema barak hatete hanesan ne'e. Iha ema kantór ida nia hakerek ninia kanta ne'e, nia dehan hanesan ne'e. Iha tribunál, ema iha osan manán justisa. La'ós irmaun sira rona hananu ne'e? Ema osan barak manán justisa, mas ema kiak sempre lakon justisa. Ne'e iha rai, irmaun. Mas iha lalehan, ó iha osan ka la iha osan, Maromak ninia liafuan ne'ebé ke ó rona, ne'e justisa Na'i Maromak nian, sei justifika ita ida-ida iha Maromak ninia tribunál. Ohin ita bele bergaya, mas lalehan ó nunka bergaya. Aleluia. Ohin ó bele manán, mas lalehan ó nunka sei atu bele ko'alia kona-ba ó-nia razaun. Tanba buat hotu-hotu Na'i Maromak ninia anju hakerek ona iha Gálatia. Nia hatete saida? Nia dehan segala perkara sudah dicatat. Buat hotu-hotu hakerek ona. Depois nia aprezenta, nia dehan saida? Beginilah hidup Anda dahulu. Nia aprezenta. Iha saat ne'ebé nia aprezenta, iha oras ne'ebé ó haree hetan ó-nia falla ruma, nia hatudu iha layar, maka ita halo arrependimentu. Ai Maromak, nusá maka ida-ne'e bele mai mosu iha ne'e? Ha'u halo ida-ne'e la iha ema ida haree, ha'u-nia kaben mós la haree, ha'u-nia aman-inan mós la haree, ema hotu, pastór sira mós la haree. Kuantu mais pastór sira, Pastór Moisés, kuantu mais. Pastór Moisés la hatene ida-ne'e. Mas ida ne'ebé ke loron-loron hein ita ne'e, nia dehan hanesan ne'e, segala perkara sudah dicatat. Ne'e iha Maromak nia tribunál. Iha saat ne'ebé kuandu nia hatudu sai ona, lian ida sei tuirmai husi tronu. Lian ne'e mai, nia hodi hatete hanesan ne'e. Ikat la di'ak, liafuan ida-ne'e maka'as, ne'e moruk uitoan. Ikat la di'ak. Ne'e lian bahasa karik nian, ikat la dia. Dan campakkanlah dia ke dalam lautan api yang bernyala-nyala. Kesi nia no soe ba iha ahi ninia laran ne'ebé ahi lakan maka'as. Iha tempu ida-ne'e, iha ema ruma bele foti razaun? Kaun bapa sira bele foti razaun? Ibu-ibu sira bele foti razaun? Karik ita rona ida-ne'e mai iha ita. Joven sira foti razaun? Kristaun hotu, ita bele foti razaun iha situasaun tempu kuandu bainhira ita rona lian hanesan ne'e? Iha tempu ne'ebé Jesus ema prega nia iha krús, nia nunka foti razaun. Nia nonook, Tanba nia hakarak ita tenke sai husi diabu nia liman, livre husi pekadu ninia taka ita, sai atan ba diabu ninian, nia hakarak ita ne'e livre. Tanba ne'e maka nia taka ninia ibun. Nia hodi haklalak liafuan ida de'it, nia hatete: Ha'u-nia Aman, fó perdua ba iha sira. Tanba buat ne'ebé ke sira halo, sira la hatene. Ninia ikusliu, buat ne'ebé ke ita hakarak aprende. Pengakuan ka arrependimentu husi ema aat na'in-rua ne'e sala satu. Ida sorin, nia hatete hanesan ne'e: Ó kan Mesias, Maromak nia Oan. Ó salva ó-nia an, bá salva mós ami. Ida iha sorin seluk, nia repreende. Nia ko'alia maka'as ba ida ne'ebé, ninia maluk ida ne'ebé iha Jesus nia sorin, nia dehan hanesan ne'e: Ó nunka ta'uk. Situasaun ida-ne'e mós ó labele ta'uk nafatin. Ó la ta'uk Maromak ka? Ita na'in-rua mai simu kastigu ida-ne'e, tuir ita na'in-rua nia hahalok duni. Maibé, ninia konfesaun ida-ne'e: Ita na'in-rua mai simu kastigu ida-ne'e, tuir ita na'in-rua nia hahalok duni. Konfesaun ida ne'ebé ke singkat tebetebes. I depois nia ko'alia hodi apoiu. Jesus hetan liafuan apoiu ida husi ema aat. La'ós husi na'i-ulun uma-kreda. La'ós husi ema soldadu sira. Maibé husi ema ne'ebé ke ita dehan aat ne'e. Apoiu ida mai iha nia. Hodi hatete hanesan ne'e: Ema ida-ne'e, nia simu kastigu ida-ne'e, maibé la'ós nia sala. Nia ema ida, nia nunka halo sala. Nia simu apoiu ida husi ema aat. Oh, irmaun, situasaun ida-ne'e, Jesus la simu ema ruma atu bele fó apoiu nia, fó korajen nia. Só úniku ema aat ne'ebé ke hamutuk ho nia iha sorin ne'e mak fó apoiu liafuan ida de'it. Ema ida-ne'e la iha sala. Nia mai hetan kastigu la'ós ninia sala. Maibé ita na'in-rua ne'e simu kastigu tuir ita na'in-rua nia hahalok. Ne'e nia hetan apoiu. Jesus hetan apoiu liafuan ida. Tuirmai, iha nia apoiu Jesus ne'e, nia mós hakarak husu ninia pedidu ida ba Jesus. Nia dehan hanesan ne'e: Señór, ó mai hanesan liurai, hanoin mós ha'u. Pedidu ida-ne'e tuir irmaun sira, irmaun sira bele fó responde ka lae? Ita hatene ona ema ida-ne'e ema aat. Merese ona tuir lei ema romanu ninian. Ema sira ne'ebé maka tuir prosesu hotu-hotu, la iha ona salva ninia an, maka remata liu kastigu, maka prega tenke iha krús. Tenke prega iha krús, ne'e tuir lei ema romanus ninian. I ema dadur ne'ebé maka nia fó apoiu Jesus ne'e, nia rekoñese ninia an, ha'u mai ha'u simu duni. Maibé ninia pedidu ida nia dehan: Señór, ó mai hanesan liurai, ó hanoin mós ha'u. Hanoin netik ha'u. Liafuan ida-ne'e, la iha ema ida fó responde ba iha nia. Tuir ema na'i-ulun uma-kreda, susar tebes sira atu fó responde. Soldadu sira, forsa sira, la iha ema ida brani atu bele fó responde. Kuantu mais ema barak ne'ebé asiste, hamriik hodi haree ne'e, sé mak atu bele brani fó responde? Maibé situasaun hanesan ne'e, ba ita ema susar atu bele fó responde. Maibé Jesus iha situasaun ida ne'ebé atu besik mate ona, nia responde ema aat ninia pedidu, nia dehan: Ha'u promete ba iha ó, ohin duni ó ho ha'u ita na'in-rua tama iha ha'u-nia reinu. Aleluia, ne'e perjanjian ida ne'ebé maka ita nunka atu bele haluha. Ikusliu, ne'ebé maka Maromak nia liafuan hatete. Husi ne'ebé maka ita bele haree vitória ne'e. Jesus deklara ida-ne'e sai hanesan oportunidade ba dala rua. Oportunidade, ha'u repete ida-ne'e. Jesus deklara perdaun ne'e sai hanesan oportunidade ba dala rua. Irmaun sira lembra, kuandu bainhira anju sira serví Na'i Maromak, hela iha Na'i Maromak ninia tronu, loron ba loron matan haree, serví hamutuk ho Na'i Maromak. Kuandu bainhira sira halo sala, Maromak fó oportunidade ba sira? Lae. Maromak hasai sira. I Na'i Maromak prepara ona fatin ida ne'ebé ba iha sira, anju sira ne'ebé halo sala. I Na'i Maromak tau naran ida maka naran Satanás. Maromak troka naran anju santu ne'e tau naran Satanás. Maibé irmaun sira, ha'u, ita hotu, Jesus deklara ida-ne'e, loke dalan ba dala rua, irmaun sira ho ha'u, sai hanesan oportunidade. Tanba ne'e maka, bainhira ita falla, maibé iha oportunidade ita bele konfesa, bainhira ita halo sala, iha oportunidade ita bele mai hodi rekoñese ita-nia an, bainhira ita falla, ita la'o dook, iha oportunidade para ita bele hakbesik ita-nia an fila fali Na'i Maromak. Maromak ninia liafuan hatete, Jesus deklara loke oportunidade dala rua ba irmaun sira mai ha'u para ita bele simu fila fali perdaun husi Na'i Maromak. Ha'u lori irmaun sira ba kotuk uitoan. Sansaun iha ninia inan nia kanotak, Maromak koñese ona nia, no Maromak xamada nia, Maromak hili nia sai hanesan juís ba povu Israel. Tanba saida? Tanba povu Israel terus ona. Sira-nia halerik to'o ona Maromak, tanba sira hetan depresaun maka'as. Entaun povu Israel ninia halerik ne'e Maromak rona, Maromak hili Sansaun sai hanesan juís hodi fó justisa ba povu Israel iha ema aat sira-nia leet. Bainhira nia halo sala, Maromak fó lisensa ema aat sira estraga, hasai tiha ninia matan, halo nia delek. Maibé antes nia atu mate, nia halo orasaun. Nia hodi dehan: Maromak, se bele, fó tan ha'u forsa ikus liu. I Maromak hatán ninia orasaun, Maromak fó nia oportunidade ba dala rua. Maromak fó fila fali forsa ne'ebé Maromak fó ba nia ne'e. Nia hodi hamriik iha entre ai-riin ida ba ai-riin seluk, ninia liman kaer ai-riin rua ne'e, nia hodi doko uma ne'e monu hanehan, bahkan ema mate barak liu iha tempu ne'ebé maka Maromak fó oportunidade dala rua liu ema sira ne'ebé ke nia oho iha liur antes nia mate. Irmaun sira hanoin hetan oan mane na'in-rua. Ida ikun hodi husu ba ninia aman: Ha'u-nia aman, fahe tiha rikusoin ne'e, ha'u-nia parte, ha'u-nia direitu, ha'u hakarak goza. Ninia aman hakru'uk, ninia aman halo tuir. Fahe tiha hotu, nia komesa fa'an tiha ninia sasán sira ne'ebé nia labele lori, nia komesa bá lori osan, nia komesa bá. Iha liur ne'ebá nia moris goza, buat hotu-hotu tuir ninia hakarak. Mas depois hotu, nia bá para iha ne'ebé? Fahi luhan. Irmaun sira, tuir ita hotu hatene, apakah nia ne'e oan ida ne'ebé ke lakon tebes? Irmaun sira bele hatán? Tuir irmaun sira hatene, nia ne'e oan ida ne'ebé maka goza ninia aman ninia sasán hotu, nia bá tuur ona iha fahi luhan, toba iha fahi luhan, han hamutuk ho fahi. Apakah nia ne'e ema lakon? Irmaun sira bele hatán? Nia ne'e ema lakon? Susar tebes irmaun sira atu hatán. Maromak atan sira, nia ne'e ema lakon? Maromak atan sira hatete, sin. Mas mai ha'u hakarak lori ita hotu bá to'o iha ninia rohan. Bainhira nia iha fahi nia luhan, nia komesa hanoin: Ha, ha'u-nia aman ninia uma susubeen barak, paun mós iha, la falta keiju, la falta ba ha'u. Ema ne'ebé servisu iha ne'ebá mós la falta buat ida. I depois hanoin mai, di'ak liu ha'u fila fali. Nia halo konfesaun ida, nia hatete liafuan badak de'it. Ha'u bá to'o iha ne'ebá, ha'u-nia aman lalika bolu ha'u ninia oan. Nia bolu de'it ha'u atan ida mós natoon ona. Yang penting ha'u tama laran. Nia komesa fila. Ninia aman nia matan haree iha dalan. Kuandu bainhira mosu mai, sei lotok de'it, ninia aman hatene ida-ne'e ninia oan. Irmaun sira, ema judeu sira, ita hotu akompaña, ema sira ne'ebé bá to'o Israel, imi haree ona oinsá ema Israel sira hatais, la hatais kalsa naruk hanesan, kaizaku hanesan ha'u, irmaun Moisés, maibé sira tau vestidu, ninia naruk to'o iha sira-nia ain-klor, ka tun liu to'o sira-nia ain-tanin. Imajina, Bíblia hatete, ninia aman haree bayangan ne'e, nia bá hasoru, nia halai, halai bá hasoru. Nia hi'it ninia vestidu ne'e. Ninia aman hi'it vestidu. Nia hodi halai. Halai ho vestidu ne'e pasti nia monu, mas nia hi'it uitoan. Nia hi'it hotu nia komesa halai. Halai to'o iha ninia oan. Ninia aman la sura saida maka nia halo. Riku hira maka nia estraga. Antes nia aman hakuak nia, nia hatete deklara liafuan ida: Ha'u-nia ama, ha'u sala kontra ona ha'u-nia ama, ha'u sala kontra ona Maromak. Ha'u halo ona ha'u-nia aman Maromak, ha'u-nia aman ninia laran moras. Lalika bolu ha'u-nia oan, bolu de'it ha'u atan mós to'o ona. Irmaun, apakah ninia aman hatán liafuan ne'ebé maka ninia oan deklara? La iha. Ninia aman hakuak nia. Haree ba ninia sorin, iha kriadu sira iha ninia sorin. Hatete ba ninia kriadu sira: Lalais, bá foti vestidu ida mai, troka ha'u-nia oan. Lalais, foti kadela ida mai, tau iha ha'u-nia oan ninia liman. Lalais, foti sapatu ida, tau iha ha'u-nia oan nia sapatu. Nia hakuak ninia oan lori. To'o iha uma laran, nia hatete ba nia kriadu sira, hatete dehan saida: Bá iha bibi karau luhan ne'ebá. Haree karau-oan ida ne'ebé bokur, oho. Ita haree. Oho tiha hotu, lori mai. Tenke halo festa hamutuk ho ha'u-nia oan. Ida ne'ebé ke ohin ita hotu hatete, pastór sira hatete dehan nia ne'e sai ema lakon, agora ninia rezultadu maka ne'e. Tama iha laran, nia tenke merese duni hetan Maromak ninia grasa, hetan grasa husi ninia aman, halo festa ida, oho karau ida, hodi hamutuk, han hamutuk ho nia. Maibé oan ida ne'ebé ke iha laran ne'e, ita hatete nia ne'e respeitu tebes, nia ne'e hamta'uk tebes, nia ne'e la iha buat ida ne'ebé ke falta ba iha nia, nia ne'e ema fó gaba nia. Ternyata, to'o festa ne'e berlangsung, nia la mosu iha oin. Irmaun, nia nunka mosu. To'o ninia aman hateke buka. Nia iha ne'ebé? Kriadu sira hatete hanesan ne'e: Oh, nia iha liur ne'ebá. Ida ne'ebé maka konsidera nia iha uma laran ne'e, nia iha fali liur. Ninia aman bá tuir nafatin. Ne'e grasa ida, ninia aman bá tuir. Nia husu hanesan ne'e: Ha'u-nia oan, sá mak ó la tama laran? Haree, nia la tama laran, nia sei foti nafatin razaun. Apá, ha'u hela ho ó, ha'u serve ó. Mas nunka oho. Dehan karau ne'e boot liu, nia temi buat ne'ebé ki'ikoan. Bibi-oan ida oho, ha'u han hamutuk ha'u-nia kolega sira mós la iha. Mas ida ne'ebé bá estraga tiha rikusoin hotu, nia fila fali mai, apá, oho karau ida. Bibi ho karau ida ne'ebé mak folin liu. Dala barak tebes ita haree buat ne'ebé ke boot. Mas ita haluha tiha buat ki'ikoan. Mas dala barak tebes ita haree buat ki'ikoan, ita haluha tiha buat di'ak boot ne'ebé iha ita-nia oin. Mas dadeer-saan ida-ne'e, ninia aman hatete ba nia: Ha'u-nia oan, ó nunka hatene ida-ne'e. Ó iha hamutuk ho ha'u. Ó hela ho ha'u. Buat hotu-hotu iha uma laran ne'e to'o karau luhan sira-ne'e mós ne'e pertense ó-nian. Oho de'it karau ida para simu ó-nia alin ida ne'ebé ke lakon ona mai ne'e mós ó lakohi. Importante tebetebes ba Igreja Kristu ninia vitória. Jesus deklara ida-ne'e sai oportunidade dala rua mai iha ita, para ita uza didi'ak oportunidade ne'e. Keta lakon oportunidade ne'e, tanba oportunidade ne'e sai xave ida mai iha ita-nia moris. Tanba loron ida ita sei iha Maromak ninia prezensa. Aleluia. Deklarasaun ne'ebé ke lori vitória segundu ninia maka ne'e. Tanbasá maka dadur ida ne'ebé ke iha sorin seluk ne'e, nia ko'alia ho serteza tebes. Mezmu nia halo buat hotu-hotu aat ona, ikus liu mak kastigu ne'e ona. Prega nia iha krús. Mas ninia pedidu ne'e ho esperansa boot. Ha'u konvida dirijente sira bele mai, ho singer sira. Mas ninia esperansa ne'e ho serteza tebetebes. Tanba nia hatene Jesus mak kaer kemudi ne'e. Jesus mak kaer freiu ne'e. Nia kontrola buat hotu-hotu. Tanba ne'e maka fasil nia ko'alia ho liafuan ida ne'ebé maka serteza tebetebes. Nia dehan hanesan ne'e: Na'i, ó mai hanesan liurai, hanoin mós ha'u. Tanba nia iha fiar ida. Nia iha fiar ida. Nia hatete, nia dehan hanesan ne'e. Problemas hotu-hotu. Buat hotu-hotu ne'ebé akontese iha ha'u-nia moris, la iha ema ida bele fó resposta mai ha'u. Maibé ha'u fiar Jesus iha ha'u-nia sorin, nia sei fó resposta mai ha'u. Ita fiar hatete amen. Aleluia. Ha'u fiar, nia fiar tebes, nia deklara ho la rua-rua, nia deklara ho la dúvidas. Nia iha fiar ida, nia hatene katak Jesus sei mai hanesan liurai. Tanba ne'e maka nia hodi dehan, se ó mai hanesan liurai, keta haluha mós ha'u. Nia fiar. Ikusliu, nia hatete hanesan ne'e. La iha buat ida ne'ebé ba Na'i Maromak la iha solusaun, la iha. Kuandu to'o ona Na'i Maromak, pasti iha solusaun. Mai ita hamriik. Ha'u konvida ita hotu ba hamriik. Kristaun ida-ida, ida-ida bele halo ninia reflesaun ida pribadi ba ninia an rasik. Karik ita iha família, kuandu bainhira ó halo reflesaun ba ó-nia an rasik, halo reflesaun mós ba ó-nia família. Karik ó hasoru saida de'it iha ó-nia ekonomia, iha ó-nia servisu, iha ó-nia parseiru, ne'ebé difikuldades ó hasoru. Dala ruma hanesan ema ita sente la iha solusaun. Dadeer-saan ida-ne'e ida-ida bele hatete ba iha Na'i Maromak. Hanesan ema dadur ida ne'ebé ke nia ko'alia. Nia hatete. Se ó mai hanesan liurai, hanoin mós ha'u. Sé mak iha ne'e bele sente ninia an, nia perfeitu? Liafuan ida-ne'e nia la presiza. Sé mak hanoin iha ninia an, nia la iha falla? Sé mak iha ne'e, nia bele hatete katak ha'u bele mampu hodi rezolve ha'u-nia problemas rasik? Hakru'uk iha Maromak nia prezensa. Hatete netik liafuan ida hanesan ema dadur ida iha liman sorin ne'e. Se ó mai hanesan liurai, ko'alia ho fiar, ko'alia ho serteza, keta rua-rua. La iha buat ida ne'ebé ba Maromak labele. Saida de'it iha ita-nia moris. Joven sira, aman-inan sira, to'o ita-nia oan eskola dominikál. Mai, tau ita-nia esperansa ba iha Na'i Jesus. Ha'u presiza, Jesus tenke hamutuk ho ha'u. Ha'u presiza, Jesus tenke iha ha'u-nia sorin. Ha'u presiza, Jesus tenke kaer ha'u-nia liman. Ha'u hakarak Jesus tenke la'o hamutuk ho ha'u iha ha'u-nia moris tomak, to'o ha'u-nia vida remata, to'o loron Maranata. Mai ita bá hananu, hananu. Ita deklara. Se ó presiza, hananu. Se ó la presiza, dadeer-saan ne'e lalika hananu. Sé maka presiza Jesus iha ninia sorin, nia deklara liuhusi hananu ne'e. Hananu ho vitória. Hananu ho fiar. Jesus iha ha'u-nia sorin. Keta rua-rua, irmaun. Tanba labele la'o mesak. Ha'u presiza Jesus iha ha'u-nia sorin. Presiza Jesus iha ha'u-nia sorin. Aleluia. Tanba labele la'o mesak. Ha'u iha tanba Jesus. Oh, aleluia. Ne'e deklarasaun ida. Iha momentu ida, Maromak atu kastigu rai ida-ne'e. Ha'u iha tanba Jesus. Jesus mai hamriik iha krús ninia leten. Ninia liman pregu hodi kaer. Ninia sorin kuak nia hodi deklara, ha'u iha tanba Jesus. Aleluia. Nia hatete de'it, ha'u-nia Aman fó perdaun ba sira. Ha'u-nia Aman fó perdaun ba iha sira. Liafuan ida-ne'e. Liafuan ida ne'ebé hodi liberta ita. Liafuan ida ne'ebé hodi hasai ita. Liafuan ida ne'ebé mak hodi bele kore ita husi diabu nia liman. Nia hatete de'it, ha'u-nia Aman fó perdua ba sira. tanba buat ne'ebé sira halo. Sira la hatene. Saida de'it ita halo, baik sengaja maupun tidak sengaja. Dadeer-saan ida-ne'e, ha'u hakarak ita deklara. Vitória Na'i Jesus iha ona ninia liman. Nia mak mengendalikan. Nia maka dirije. La iha buat ida ne'ebé ke nia labele hatete. Ema dadur ne'ebé ke nia hein ona para kastigu mate, maibé nia simu vitória ida. Irmaun sira, ha'u, ita ne'ebé ke hein para Maromak bele kastigu, maibé ita simu vitória. Perdaun ne'e mai iha ita. Ita merese sai fila fali Maromak nia oan. Ha'u presiza Jesus iha ha'u-nia sorin. Hananu ida-ne'e, hakru'uk iha Maromak nia futar. Lalika haree ba ó-nia sorin loos no klaru. Haree ba ó-nia an rasik. Haree ba ó-nia an. Ida-ida haree ba ninia an. Lalika haree ba ema ida seluk iha ó-nia sorin loos no klaru. Lalika haree. Ha'u presiza Jesus iha ha'u-nia sorin. Jesus iha ha'u-nia sorin. Tanba Aleluia. To'o ohin loron ita sei bele iha ne'e tanba deklarasaun Jesus. To'o ohin ita sei bele moris tanba deklarasaun Jesus ninian. Aleluia. Ha'u iha tanba Jesus. Ha'u iha tanba Jesus. Aleluia. Ba ita hakru'uk iha Maromak nia prezensa. Buat hotu-hotu ne'ebé maka ita enfrenta, ó sente hanesan ema ó labele. Mas bele hanoin mensajen ida. Sai perguntas ida. Buat ne'ebé ke ita hasoru ne'e todan liu saida maka Jesus hasoru? Lembra ida-ne'e. Lembra ida-ne'e iha ita-nia moris. Se ó sente ó labele iha solusaun, hanoin hetan Jesus hasoru. Todan be todan hanesan ema. Tuir ita haree labele iha solusaun ona. Maibé fasil tebetebes Jesus fó solusaun. Dadeer-saan ne'e ita Maromak nia prezensa. La iha ema ida perfeitu. La iha ema ida ne'ebé loos iha Maromak nia futar matan. Mas grasa Maromak ninia to'o mai iha ita. Selebrasaun tinan ida-ne'e bele lori hanoin liuhusi ema aat ninia konfisaun ida-ne'e. Bele lori hanoin. Se karik ita hanesan ema aat ida iha Jesus nia sorin ne'e, hanoin ida-ne'e. No hanoin hetan Jesus lori todan ida-ne'e, todan liu ema aat ida iha Jesus nia sorin. Tanba ne'e maka nia prontu bele fó solusaun. Mai ita hakru'uk. Aleluia. Maromak atan bele fó mikrofone. Mas ema kondenadu, ha'u husu irmaun sira halo orasaun tulun ha'u. I ha'u husu mós, ha'u-nia dixiplina tenke lee iha igreja nia oin, para igreja hotu bele hatene ha'u-nia sala. Depois ha'u sei defende saida mak ha'u halo. Ne'e ka? Ha'u husu ida-ne'e, ha'u husu Maromak atan sira ho povu halo orasaun tulun ha'u. Tanba ha'u hanesan ema kondenadu. Maka ne'e. Halo orasaun tulun ha'u. Mai ita hotu hakru'uk, ita hodi halo orasaun. Tulun Maromak nia atan. Liuhusi Maromak ninia liafuan ne'ebé ke ita rona, Maromak rasik mak sei book iha ita-nia fuan. La iha ema ida atu bele justifika ninia an rasik. Liafuan ne'e mak sei justifika ita-nia an rasik. Hanesan ohin deklarasaun Maromak atan ninian. Mai ita halo orasaun tolu nian. Maromak nia liafuan iha podér bele fó solusaun ida ba iha nia. Maromak nia liafuan iha podér bele fó rezolve ninia problema. Para nia hodi bele halo fila fali ninia ministériu. Mai ita hakmatek iha Maromak nia futar oin, ita hodi halo orasaun. Na'i Maromak, ami-nia Aman. Atan ki'ikoan ida hamriik iha Ita-Boot nia futar oin, la merese hodi tau liman ba nia atas. Mas servisu ida-ne'e, ha'u-nia atan mai iha Ita-Boot nia prezensa. Liman ne'ebé maka pregu hodi kaer ne'e, la tahan liman ida-ne'e, liman ida-ne'e nakloke husi pregu ne'e, no liman ida-ne'e bele kona ha'u-nia atan. Difikuldade saida de'it iha ha'u-nia atan nia enfrenta, la iha buat ida ne'ebé ke Maromak labele. Kore ninia todan, fó solusaun ba iha ninia problemas ida-ne'e, para bele fila fali hodi hala'o Ita-Boot nia ministériu. Fó forsa nia, akompaña nia. Saida de'it nia hanoin hodi hasoru, Maromak korajen nia, tau espíritu ida ke maus iha nia, tau espíritu ida ne'ebé haraik an ba iha nia, tau espíritu ida ne'ebé obedese ba iha nia, halo ninia tilun mós rona Maromak ó-nia lian hodi ko'alia ba ó-nia atan doben. Hanesan uluk ó ko'alia, tilun ne'e rona, hodi sai husi Ataúro mai iha situasaun ida ne'ebé ke susar, maibé sira hakat tanba rona lian ne'e. Hanesan ne'e mós, nia bele hakat liu situasaun ida-ne'e, nia hakarak rona ó-nia lian mai iha nia. Simu ó-nia atan ami-nia orasaun, ó-nia povu tomak nia orasaun. Ami harohan ba Na'i, la iha diabu ida ninia podér hodi bele kesi, hodi bele tahan Maromak ó-nia podér. Dadeer-saan ida-ne'e Maromak ó iha ne'e, tanba ami hatene katak Maromak, ó-nia Oan Jesus mate to'o moris hi'as fila fali. Lori vitória ba mundu tomak, espesiál lori vitória mai iha ami, iha igreja lokál Vila Verde. Ami hakru'uk iha Maromak ó-nia prezensa. Hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, ami halo orasaun. Aleluia. Amen. Amen. Ne'ebé, ha'u husu de'it majelis ou Maromak atan sira, ha'u-nia dixiplina, bele lee iha, depois tempu imi marka lai ba, iha tempu ruma lee iha fatin ne'e, para ha'u-nia jemaat sira bele hatene ha'u-nia sala maka ne'e. Depois karik ha'u iha oportunidade, ha'u mós bele halo rekursu ka hato'o fali ha'u-nia liafuan ruma ba irmaun sira. Maka ne'e, ha'u husu irmaun sira-nia orasaun tulun ha'u, ha'u dixiplina durante fulan ne'e. Ita bá hananu. Ha'u iha tanba Jesus. Dala ida tan. Kristaun sira, mai ita hotu hakmatek iha Maromak ninia prezensa. Ida-ida, korajen ita-nia an. Ida-ida, mantein iha ita-nia moris. Maromak rasik maka sei fó solusaun ba iha ita. Ha'u presiza Jesus iha ha'u-nia sorin. Ha'u bá halo orasaun ida ba ita. Aleluia. Ida-ida bele halo meditasaun. Hodi hatete hanesan ema aat ida hatete. Se ó mai hanesan liurai hanoin ha'u. Hanoin ha'u, natoon. Ha'u la defende ha'u-nia an. Ida-ida la defende ninia an. Mai ita koloka ita-nia an ba iha Na'i Maromak. Tanba ita la mesak, ita labele. Ha'u presiza duni Jesus tenke la'o ho ha'u. Jesus tenke kaer ha'u-nia liman. Hamutuk ho ha'u. Aleluia. Tanba ha'u hatene. Iha ha'u-nia moris to'o ohin loron. La'ós tanba ha'u mesak, mas tanba Jesus iha. Tanba Jesus hamutuk ho ha'u. Dala ida tan ita hatete ha'u iha tanba Jesus. Ha'u iha tanba Jesus. Ha'u sei moris tanba Jesus. Aleluia. Esperansa iha Jesus. Ha'u-nia esperansa. Esperansa. Aleluia. Iha konfiansa, ha'u-nia esperansa iha Jesus de'it. Esperansa iha Jesus. Mai ita hakru'uk iha Na'i Maromak nia futar. Na'i Maromak, ami-nia Ama Santu. Onra ho glória, louvór hotu-hotu ami hasai de'it ba iha Na'i. Tanba ami hatene ida-ne'e merese duni ba iha Na'i. Hanesan tema hatete ona, Jesus mate, moris hi'as husi mate ninia leet, lori duni vitória ne'e mai iha ami. Lori ami bele hetan oportunidade ba dala rua. Lori ami uluk inimigu ne'e ami bele sai fila fali belun ho Na'i Jesus. I liután ida-ne'e Maromak konfesa ami hanesan ó-nia oan. Ne'e vitória ida. Halo ami hakru'uk iha Maromak Aman nia futar odamatan. Ami selebra tinan ida-ne'e. Tebes, tebes duni ami hakarak simu vitória ida-ne'e. Saida de'it ami hasoru, la boot liu saida mak Na'i Jesus hasoru hodi ami-nia fatin. Korajen ami, hametin ami, fó forsa ami, lori ami bele la'o nafatin, hahú ho di'ak, ami remata mós, remata ho di'ak. Agradese tomak ami hasai ba Na'i. Ó-nia atan husu Na'i nia bensaun ba ó-nia povu ida ba ida. Selebrasaun tinan ida-ne'e, ami hakarak husu ba Na'i, ó-nia podér Espíritu Santu lori hamutuk ho ami, para vitória ne'e ema hotu bele hatene katak ami Maromak ó-nia oan, ami ne'ebé bele sai sasin, naroman no masin ba iha rai ida-ne'e. Obrigadu, ó-nia atan ko'alia to'o iha ne'e, maibé Espíritu Santu kontinua nafatin ko'alia mai iha ami. Para ami hotu bele hatene Maromak Aman ó-nia vontade, para hodi bele fó glória ba Na'i nia naran. Ó-nia atan ami halo orasaun hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Aleluia. Amen. Amen. Mai ita tuur fila fali, singer sira bele tuur. Dala ida tan, ita tama iha parte ida ne'ebé silénsiu tebetebes. Iha momentu Na'i Jesus antes nia simu krús ida-ne'e. Ha'u konvida ita hotu loke ita-nia Bíblia iha Evanjellu São Lucas nafatin, ba kotuk uitoan, kapítulu 22, versíkulu 42. Ha'u konvida ho respeitu ita hotu hamriik. Evanjellu São Lucas, kapítulu 22, versíkulu 42. Na'i Jesus nia iha Getsemane. Nia hodi halo orasaun, tanba nia haree kalis ida-ne'e moruk tebetebes ba iha nia. Nia hodi halo orasaun, nia husu ba ninia Aman. Nia dehan hanesan ne'e: Ha'u-nia Aman, se karik Aman ó hakarak, hasees tiha kalis ne'e husi ha'u. Mas iha parte segundu nian nia hatete hanesan ne'e: Maibé keta tuir ha'u-nia hakarak, maibé tuir de'it ha'u-nia Aman ó-nia hakarak, ida-ne'e mak bele akontese. Amen. Mai, Igreja Kristu nian, ita bele tuur fila fali. Ha'u konvida Maromak atan sira bele mai ne'e. Oras-oras tan kalis ne'e sei liu husi irmaun sira ida-idak ninia oin. Oras-oras tan kalis ne'e atan sira sei serve. Mas ha'u hakarak lori buat ki'ikoan ida para ita hotu bele hodi hanoin. Signifika Páskua. Signifika Páskua ne'e ko'alia kona-ba hakat liu situasaun ida. Ha'u la hatene saida maka iha ita ida-idak. Prontu dadeer-saan ne'e ita bele hakat liu? La iha ema ida hatene ita-nia fuan. Maibé la iha buat ida subar ba iha Na'i Maromak. Se ita hotu prontu hakarak hakat liu situasaun ida-ne'e, fó lisensa, Jesus ninia raan turu ida kona iha ó-nia reen-toos, kona iha ó-nia liman, kona iha ó-nia fuan. Para ó bele hakat liu situasaun ne'e, paun no kalis to'o ba, ó bele simu, han no hemu, para hodi bele lori vitória ba ó-nia an rasik. Tanba ema ne'ebé han ho arbiru, hemu ho arbiru, nia sei kondena ninia an rasik. Mai ita hakru'uk, ita hodi halo orasaun, husu bensaun paun no kalis. Mai ita hakru'uk hodi halo orasaun. Aman Santu iha fatin aas, ami fó obrigadu ba loron ne'ebé ke furak mai ami. Ohin loron ami bele nafatin selebrasaun Jesus nia mate iha krús. To'o ohin loron, Señór, ami sei nafatin sente Na'i nia domin ne'ebé ke boot mai ami. Ami sei iha iis, saúde, forsa, la'ós tanba ami-nia kbiit, la'ós tanba ami-nia matenek, la'ós tanba ami-nia rikusoin, mas buat hotu-hotu tanba Jesus nia domin. Tanba Jesus nia amor mai ami ida ba ida, Señór. Dadeer-saan furak ida-ne'e, Señór, ami atu selebra, no mós ami hakarak hanoin fila fali Jesus nia isin, Jesus nia raan ne'ebé ke monu iha krús. Tanba de'it ami ema nia sala. Bahkan to'o ohin loron, ami dala ruma mós halo sala, Jesus. Halo buat barak, Maromak, halo ó-nia an triste, terus tanba ami. Na'i, molok ami atu simu Na'i nia isin, Na'i nia raan, fó perdua ba ami-nia sala, Señór. Husi ami-nia hanoin, ami-nia ibun, ami-nia hahalok tomak, ami-nia família. Na'i, ó-nia perdua kona ami ida ba ida, ó-nia raan santu hamoos ami-nia sala, Señór. Halo ami hotu-hotu, Maromak, merese simu Na'i nia isin no Na'i nia raan dadeer-saan furak ida-ne'e. La iha liafuan furak ida ami bele hato'o ba Na'i. Ami labele selu Na'i nia raan, Na'i nia isin. Maibé Maromak, dadeer-saan furak ida-ne'e, bainhira ami simu Na'i nia isin, Na'i nia raan ida-ne'e, hanesan promesa ida Maromak fó mai ami, loron ida ami sei simu mós iha lalehan fatin santu ne'ebé ke Maromak prepara mai ami. Fó bensaun mós ó-nia atan ne'ebé ke atu serve. Halo mós ó-nia atan nia liman ida-ne'e santu, Señór, bainhira ami la'o. Fó ba ami-nia povu sira simu ho podér Maromak nian. La'ós simu husi ami, maibé Jesus rasik mak serve ó-nia povu ida ba ida, Señór. Ami-nia povu ne'ebé ke iha klaran, iha liur, iha leten, iha Maromak. Ó damatan liur ne'ebá, Señór. Mai bá hasoru ami ida ba ida, Señór. Ami hakarak Maromak, loron Páskua ida-ne'e la'ós loron hanesan baibain, maibé Maromak bele ko'alia liafuan netik ruma mai ami ida ba ida, para ami-nia moris ne'e bele ami hadi'a iha tempu-tempu agora, para Maromak nia naran hetan glória. Liuhusi Maromak nia isin, liuhusi Maromak nia raan ida-ne'e, ami bele sai testemuñu furak ba mundu tomak. Tanba vitória ne'e mai ona mai ami. Tanba vitória ne'e atu mosu ona iha oin, tanba Jesus atu moris hi'as fila fali tanba ami ema nia sala. Obrigadu, Na'i Jesus. Ami atu simu paun ho kalis ida-ne'e, Señór, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Aleluia. Amen. dirijente sira, ho kantór sira hodi ajuda lori ita ho hananu, ha'u hakarak hatete ba irmaun sira. Tanba sá maka Jesus nia hatete ba ninia Aman: Ha'u-nia Aman, se bele hasai tiha kalis ne'e husi ha'u. Tanba kalis ne'e moruk tebetebes. Iha kalis ne'e saida maka halo kalis ne'e moruk? Irmaun, paun no kalis sei liu husi ita-nia oin. Keta ta'uk foti paun no kalis ne'e. Tanba kalis ne'ebé ke moruk Jesus simu ne'e, ó-nia pekadu, ha'u-nia pekadu halo moruk kalis ne'e. Jesus tolan labele, nia hatete ninia Aman tenke hasai. Maibé nia dehan katak ha'u-nia Aman, keta halo ha'u-nia vontade. Halo ó-nia vontade. Jesus tolan ita-nia pekadu hotu, maibé nia troka ho ninia grasa. Tanba ne'e mak nia hatete simu bá, ida-ne'e ha'u-nia raan, sai Novu Testamentu foun ba iha imi. Han imi, imi hodi hatene katak ha'u mate tanba imi. Tanba ne'e mak keta ta'uk, simu paun no kalis. Ne'e vitória ida mai iha ita-nia moris. Hakru'uk halo orasaun hodi hein paun no kalis, para ita hodi bele partisipa iha rai ida-ne'e to'o lalehan. Maromak fó bensaun. Di'ak, pastór sira sei serve ita iha dadeer-saan ida-ne'e. Ita sei akompaña ho hananu. Ha'u fó grasas ba ha'u-nia Maromak hodi halo meditasaun kona-ba Jesus nia terus iha krús. Ha'u fó grasas ba ha'u-nia Maromak, tanba Na'i fó nia Fó grasas. Aleluia. Hananu ho meditasaun iha dadeer-saan. Ha'u fó grasas ba ha'u-nia Maromak, tanba Na'i fó Na'i nia Oan Esan mai iha mundu hodi salva. Ha'u fó grasas ba ha'u-nia Maromak, tanba Na'i fó Na'i nia Oan Esan mai iha mundu hodi salva. La merese, la merese ha'u simu Na'i-nia domin. Maibé tanba hadomi Na'i mai bolu ha'u, Na'i mai hadi'a ha'u sai ema foun. Oh Jesus, oh Jesus, Na'i terus iha krús, Na'i tau fakan iha krús ida-ne'e. Na'i taka ibun, Na'i foti matan ba lalehan. Ho laran-maas no domin Na'i ko'alia: Aman, oh Aman, perdoa ba sira. Oh Jesus, oh Jesus, Na'i terus iha krús, Na'i tau fakan iha krús ida-ne'e. Na'i taka ibun, Na'i foti matan ba lalehan. Ho laran-maas no domin Na'i ko'alia: Aman, oh Aman, perdoa ba sira-nia sala. Aman, oh Aman, perdoa ba sira-nia sala. Aman, oh Aman, perdoa ba sira-nia sala. Aleluia. Nafatin halo meditasaun iha dadeer-saan ne'e, hodi pastór sira, hodi serve ita, ho akompaña ho múzika. ita hotu iha ona paun no kalis iha ita-nia liman. Se irmaun sira ne'ebé ke seidauk iha, bele fó sinál Maromak atan sira hodi serve leten ka ou iha kraik. La iha sinál, signifika katak ita hotu hetan ona paun no kalis iha ita-nia liman. Ho respeitu, ha'u konvida ita hotu ba hamriik. Ha'u repete tan dala ida. Jesus husu ba ninia Aman hodi hasees kalis ne'e, tanba nia sente kalis ne'e moruk. Iha kalis moruk ne'e, iha ita-nia pekadu maka halo moruk kalis ida-ne'e. Maibé keta ta'uk, paun no kalis ne'ebé ke iha ona ita-nia liman. Na'i Jesus troka ida-ne'e hodi ninia grasa. Iha kalan ne'ebé nia foti paun, ba ita hotu foti paun iha ita-nia liman loos. Nia fó grasas ba ninia Aman. Nia selu paun. Nia fó ba nia dixípulu sira, nia hatete: Simu bá, ida-ne'e ha'u-nia isin ne'ebé ha'u fahe ba iha imi. Hodi Jesus nia naran, mai ita hotu han hamutuk. Kaer kalis iha ita-nia liman loos. Mai ita foti kalis ne'e halo aas. Kalis ne'ebé ke uluk nakonu ho ita ema ninia pekadu. Moruk ba iha Na'i Jesus. Mas nia troka ho ninia grasa. Nia foti kalis. Nia hatete: Kalis ida-ne'e ha'u-nia raan, Novu Testamentu, ne'ebé ke nakfakar hodi fó perdua ema hotu ninia sala. Simu bá, mai hodi Jesus nia naran, ita hemu hamutuk. Hakru'uk iha Na'i Maromak nia prezensa, mai ita hodi halo orasaun. Igreja Kristu nian, mai ita hakru'uk. Aman Maromak iha lalehan, ami fó agradese tanba oportunidade ne'ebé sei mai ho nia povu ami ida-idak hodi halo komuñaun hamutuk ho Na'i Maromak iha dadeer-saan ida-ne'e. Haraik ó-nia bensaun mai iha ami ida-idak ne'ebé han i hemu ona. Ami hodi hanoin Maromak nia di'ak, Maromak nia grasa ne'ebé mai iha ami ida-idak. I nafatin ami hodi konta Jesus ó-nia naran ba iha ami-nia maluk sira ne'ebé seidauk hatene, mós sira mós bele hatene katak Jesus mak Salvadór. Jesus mak mai hodi fó perdua ami, hodi liberta ami, no mós hodi lori ami ba iha moris rohan-laek nian. Ami harohan no husu bensaun ba ami-nia komuñaun hamutuk ida-ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Amen. Ita tuur fila fali. Ha'u entrega ba iha dirijente hodi bele iha hananu ruma hodi hananu. Kontinua ita-nia kultu ne'e, i mós ba Maromak atan sira hodi rekolla fila fali kalis. Di'ak, pastór sira sei rekolla fatin kalis nian, ita prepara bensaun ne'ebé ita iha, iha dadeer-saan ne'e, hodi halo luan Maromak nia obra. I ha'u sei husu aman no inan sira ohin ne'ebé kanta, na'in-ualu iha kraik, na'in-tolu iha leten. Hamriik haksolok hodi hala'o Maromak nia servisu. Aleluia. Louvai a Jesus amoroso, a cruz os pecados levou. Santo gozo, com sangue os seus manchou. Amém, Senhor, que tem meu coração, meu louvor, pois Ele me deu salvação. Louvai a Jesus poderoso, que veio livrar da prisão um povo cativo medroso, que não tinha consolação. Ó meu Senhor, que tenho no meu coração, eu dou louvor, pois Ele me deu salvação. Louvai a Jesus, vosso guia, no mundo de tribulação. Quem não tem temor, quem confia em Deus, mais real proteção. Ó meu Senhor, que tenho no meu coração, eu dou louvor, pois Ele me deu salvação. Louvai a Jesus, dai-lhe glória, pois Rei, Senhor Ele é. Na cruz nos ganhou a vitória, vencer com Jesus pela fé. Ó meu Senhor, que tenho no meu coração, eu dou louvor, pois Ele me deu salvação. Ó meu Senhor, que tenho no meu coração, eu dou louvor, pois Ele me deu salvação. Ó meu Senhor, ó meu Senhor, que tenho no meu coração, eu dou louvor, pois Ele me deu salvação. Aleluia. Amen. Maromak tulun, Maromak fó bensaun ba irmaun sira ne'ebé lori liman hodi apoiu Maromak nia servisu, iha liuhusi oferta iha dadeer-saan ne'e. Fatin ne'e ha'u sei fó ba irmaun Saul hodi iha asuntu ruma iha dadeer-saan. Tes. Di'ak, ha'u mai hamriik iha ne'e hodi pastór lokál ho ansiaun sira-nia naran, ami hodi ko'alia ba pastór, Apolinário nia pedidu ohin. Pastór lokál, majelis, la iha direitu para lee rezolusaun ou desizaun rejiaun nian. Ne'e para kristaun sira rona halo momoos. Kristaun sira iha kraik, iha leten ou iha liur, rona halo momoos. La'ós kompeténsia majelis igreja Dili ho pastór lokál. Pastór lokál sira iha ne'e, majelis, sira seidauk iha kópia ruma desizaun husi rejiaun. Ha'u simu ona, maibé ha'u seidauk fotokópia fó. Tanba tenke tuur hamutuk, Pastór Adão sei iha Ataúro, Pastora Saturnina iha Ediri, ami tenke hamutuk mak foin loke desizaun rejiaun nian. Ne'e para kristaun sira rona moos, keta nanál naruk demais, konsekuénsia ba ita-nia moris, ba ita-nia an rasik, ba ita-nia família, ba futuru igreja nian. Ne'ebé pastór, ami la lee, Páskua hotu, mak pastór rejiaun sira sei tun mai, sei fó sai buat ne'ebé ke dixiplina saida-saida maka desizaun sira hatún husi rejiaun ba pastór. Ha'u simu kópia ida husi pastór fó ba ha'u, ha'u lee tiha ona, maibé ha'u la ko'alia ba nein ema ida. Ha'u de'it. Ne'e, ha'u lee tiha ona pastór kópia ninia, pastór Apolinário simu desizaun ne'e, nia kópia ida nia fó ba ha'u, maibé ha'u la fó hatene, i ha'u la nein ema ida. Ou kecuali ema ruma simu tutan husi ema seluk, mas ha'u lae. Rejiaun nian, igreja lokál nian, ha'u simu ona, maibé ami hein pastór Adão Filho husi Ataúro, irmã Saturnina, ami sei konvoka hodi haree loke amplop ne'e para hotu-hotu haree. Maka ne'e de'it, ba kristaun sira, ita nanál barak liu, di'ak liu, ita halo orasaun barak liu, di'ak liu. Obrigadu. Segundu, obrigadu mós ba irmaun Jacó Ximenes, ba irmaun Amos de Andrade, ne'ebé sira servisu iha Timor Post, ohin sira oferese live ba igreja. Maromak tulun, Maromak fó bensaun, i imi-nia servisu lori bensaun ba igreja, ba nasaun, ba imi-nia família. Pastór Moisés sei sai halo orasaun, halo orasaun tulun ba irmaun Jacó, irmaun Amos, iha ekipa tomak Timor Post nian, bele la'o ho di'ak tuir ho Maromak nia bensaun. Dala ida tan, obrigadu barak, Pastór Apolinário, ami hein desizaun husi rejiaun, mak mai lee, la'ós ami lee. Obrigadu. Ita hotu hamriik. Ita bá hamutuk kultu iha dadeer-saan ida-ne'e. Ha'u sei fó tempu ba Pastór Moisés sei halo orasaun ba taka ita-nia kultu. Ita la hatene ita-nia moris durante ita-nia moris ida-ne'e. Maibé ita entrega ita-nia an ba Na'i Maromak. Husu Na'i Maromak dirije ita, kuidadu ita iha ita-nia moris. kultu Páskua hodi Na'i Jesus Kristu ninia naran. Ami-nia Ama Santu, agradese ami hasai ba Na'i ho Na'i nia tulun, ami-nia selebrasaun loron Santa Páskua hahú to'o ninia rohan bele la'o ho di'ak ne'e tanba Na'i ninia ajuda. I ami atu despede nia povu ida-idak sei fila fali ba ida-idak nia fatin. Mas dadeer-saan ida-ne'e ami hakarak halo orasaun espesiál ba husi ami-nia irmaun sira ne'ebé ho laran domin hodi hatutan ona, transmite ona serimónia Páskua ba Timor-Leste tomak, ba mós mundu tomak hodi bele akompaña iha selebrasaun iha Timor-Leste husi Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Ne'e duni ema hotu akompaña ona, ami halo orasaun ba ekipa ne'e. Maromak fó bensaun ba iha sira-nia servisu, husi sira-nia xefe to'o iha sira-nia bawaan tomak. Maromak fó bensaun sira. La to'o de'it loron ohin, maibé sei kontinua uza sira hodi bele fó sai notísia ne'ebé salvasaun husi Na'i Maromak ba ema hotu-hotu, i fó sai mós notísia kona-ba nasaun doben ida-ne'e ninian, hodi fó hatene ba sidadaun hotu-hotu hodi bele hatene. Espesiál ba dadeer-saan ida-ne'e, ne'ebé hodi bele fó sai kona-ba Na'i Jesus nia domin boot ne'ebé ó hatudu reál mai iha ami. No ó mate duni iha krús, maibé liu loron tolu ó moris hi'as fila fali, lori duni vitória ne'e mai iha ami. Aleluia. I ó-nia atan ami halo orasaun, tulun mós ba ó-nia povu ida-idak iha selebrasaun tinan ida-ne'e. Vitória ne'e to'o duni kada ami pesoál ida-idak, to'o duni ami-nia família ida-idak. Liután ida-ne'e ami halo orasaun, tulun, ami hakarak vitória ne'e to'o ba iha ami-nia nasaun doben Timor-Leste. I ami halo orasaun, tulun ami-nia na'i-ulun sira, ba líder polítiku sira, tulun mós ba iha ema hotu-hotu ne'ebé servisu iha órgaun governu ninian, iha instituisaun la hanesan, Maromak tulun nia sira hodi bele hala'o servisu kona-ba ami-nia nasaun nian. Tulun mós ó-nia povu ida-idak durante iha moris ne'e tomak. Maromak kuidadu no Maromak proteje. Tinan ida ami bele pasa liu. Tinan ida tan ami sei bele selebra hamutuk. I ami hatene ema balu ne'ebé ke la partisipa, balu iha ospitál, balu iha uma tanba problemas, tanba moras, Maromak ajuda sira, tulun sira. Vitória ne'e to'o mós ba iha sira. Liberta sira husi moras, problemas oioin. Halo ami hotu bele hamutuk fila fali, ami hodi hakarak louva, hahi'i duni ba Na'i Maromak. I ó-nia atan ami halo orasaun, remata mós ami-nia kultu, ami hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Despede ó-nia igreja ida-idak sei fila fali. Povu Na'i Maromak ninian, simu ba Maromak ninia bensaun ne'e. Hodi Maromak Aman ninia domin, ha'u deklara. Na'i Jesus Kristu ninia grasa, ha'u deklara. No unidade Espíritu Santu sei akompaña nafatin ita. Hori uluk kedas nafatin agora, no to'o tinan ba tinan, to'o ita-nia vida ne'e remata, to'o loron Maranata. Kristaun sira fiar simu liafuan ne'e, mai hamutuk ita hatete. Amen. Fila ho vitória Na'i Maromak ninian. Jesus nia mate, moris, lori duni vitória ba Igreja Kristu ninian. Na'i Maromak fó bensaun ba Igreja Kristu ninian. Aleluia. Di'ak, ita-nia kultu Santa Páskua remata ona, fila pás Na'i Jesus nia hamutuk ho ita, keta haluha domingu ita sei hasoru malu fali iha oras tuku 9 dadeer-saan, kultu resureisaun. Maromak fó bensaun ba ita hotu.